Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou. Ena Maciu wase 4 tikina e 4. Tukuna tale ga vei keda na Iperiu 4:12. Sa bula na vosa ni Kalou, kaukauwa, gata, mucu na iseleiwau batirua, suaka me wase rua na lomada kei na yaloda, na noda isema kei na uto ni sui, ka vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni yaloda. Ya na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou tukuna tale ga vei keda na Maciu 24:35, e takali o lomalagi, takali na vuravura oqo, noqu vosa na sega ni takali. E veiwekani, kevaka sa vaka tu ya na vosa ni Kalou, vakarautaka na yalomu ena siga levu nikua. Same 119:105, nomuni vosa cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu sala. Rarama kei Viti e tiko na vosa ni Kalou. Sega ni tiko na veivakatorocaketaki. Sega ni tiko na vuli. Sa yali na vosa ni Kalou, there is no light. Na vosa ga ni Kalou tiko kina na rarama. Ena qai vakararamataki kina na vuli ke tiko kina na vosa ni Kalou. Na qai vakararamataki na veivatorocaketaki ni sa tiko na vosa ni Kalou. O na qai vakararamataki, o na vakararamataki ni sa tiko na vosa ni Kalou. Sa yali na vosa ni Kalou, butobuto sara ga sa na basika mai. Da qai sarava tu na veika sa yaco tu qo e Viti, de rairai sa gauna vinaka meda sa rogoca kina na vosa ni Kalou. Same 1, tikina e 1, kalougata na tamata e sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Tikina e 2, sa marau tiko na vunau i Jiova. Sa vakanananu tiko kina ena vunau i Jiova ena siga kei na bogi. Tikina e 3, sa lako mai na kena veivakalougatataki. Ena vaka na kau e tei ena bati ni wai. Ena sega ni mudu ni vuavua, e drauna ena drokadroka tu ga. Ka kece ga ena cakava ko koya ena yaco. You'll be prosper if you obey the word of God. Sa taucoko beka na nomu bula vakayalo? Ena ulutaga ena siga levu nidai. Taro, sa taucoko beka na nomu bula vakayalo ena nomu lotu tiko? Na noda bulataka na bula vakalou, rui ka bibi ena noda ilawalawa oqo. Ena sega ni rawa, sega ni rawa ni na taucoko na bula ni veisiga ke leqa na bula vakayalo ni tamata. Sa leqa ga na bula vakayalo, e leqa na ka kece. Leqa na ka kece. Ya na vuna e caka tiko kina na lotu, na lotu, na lotu, na lotu, matasiga, vuli sere, veimataqali program ena veisoqosoqo me vakasagai me rawa ni taucoko mai na noda vakabulai. Koto mai na ulutaga oqo na vakasama levu, na veivanua ni veivakalotutaki. Dua na ka na ibinibini ni tamata era sa soli bula oti. Sinai. Qai au vakatataro, e vakacava tiko na lotu? Bo, lala na valenilotu. Oqo na, e veibasai sara tiko ya. E sega ni rairai ni dua na ivavakoso vakabulai ke lala tu na gauna ni qarava na Kalou. Ke lala tiko. Kei na kena tubu cake na ca ena keda maliwa. Ka vakauasivi o keda sara ga na lotu tiko ga vaKarisito. Au sa lakova na 15 na valeniveivesu e Viti. 15, veivakalotutaki i loma. O cei e lelevu kina? Kai Idia, kai China. Lelevu ga na lotu vaKarisito. Lelevu ga o keda na kai Viti, na iTaukei. E bale da lako kece mai na vuvale vaKarisito ya. Na noda bula o keda, ni sa da vakabulai, e dodonu me rogoci, me ra rogoca o ira ena noda vosa. Rogo sa vakarota na gusudra, yalodra yawa tani. Na gusuda e dodonu me lako mai kina na irairai ni noda sa tamata vakabulai. Ke bale veivosaki e kauta mai na veilaveti, na veivauqeti, ena kauta mai na vinaka na veivosaki. E sega ni dua na kakase e tiko i loma ya. E sega ni dua na veidusia ena tiko i loma ya. E tiko e kea na vosa ni veilomani. Ena tiko na vavakoso lotu sa vakabulai. Taro, Centenary. Vakacava tiko na vakarau ni veitalanoa? Vakacava tiko? Sa vakaraitaka tiko na noda tamata vakabulai? Savasava tiko na veitalanoa? Na noda vakabulai e laurai tale ga ena noda ivalavala. Noda ivalavala. Caudre vaka kei nomudou rarama. Matadra tamata, Maciu 5:16. Me ra raica nomudou ivalavala vinaka, vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. E dodonu me laurai. Maciu 3:8. Dou vuataka na vua e kilikili kei na veivutuni. Nomudou itovo, nomudou vosa. Noda sa vakabulai. Donu me vakilai noda vakabulai, noda bula veimaliwai. Tukuna o Jisu, ke o sa lai vakayacaba isoro, o kila e dua na wekamu drau sa sini veiduavata, lako, lai drau veivinakati qai mai vakacaba isoro tale. Raica mada na bilibi ni noda bula veimaliwai na tamata lotu vaKarisito. Me tovolea, me ra tovolea tale ga o ira na kena kamikamica, na talei, na vinaka ena noda bula ni veiqaravi, me ra vakila na ivavakoso tawa lotu vaKarisito, me ra vakila o ira na vinaka ni noda vakabulai na tamata. Me laurai ni da sa vakabulai. Vei ira na tawa lotu vaKarisito. Ena Joni 10:33, 34. Ni wekani, koya na kai Samaria dau loloma. Laurai. Dina ni rau veicati. Bete sa sini laurai vua. Livai sa sini laurai vua. Qai laurai vei koya sara na kena meca. Na irairai ni veiqaravi ena loloma. Keda na ivavakoso ena siga levu edaidai. Noda vakabulai e sega ni noda ga, e laurai sara ga ena noda bula ni veisiga. Na leqa levu nikua, we preach it, but others, they live it. O ira na Idu era bulataka. They live it. We Christians, we preach it, but we don't live it. Ya na leqa levu nikua. Sa ca mai na itovo, sa ca. Sa ca. Sa lolovira na bula veimaliwai. Sa mate na loloma. Sa mate na loloma, sa na mate na veiwekani. Sa mate na veiwekani, sa na mate na yalovata. Sa na mate na duavata. Ya na ka sa na yaco tiko ena noda bula. Na lotu, kauta mai na vuli. Na vuli, kauta mai na veivakatorocaketaki. Veivakatorocaketaki, qai kena ibili mai na ilavo. Ni gauna sa tarai cala kina oqo, e vakarusa sara ga, e kauta tani sara ga vakadua na ka ra vakamareqeta o ira na noda qase. E biliga laivi sara ga keitou qo. Me sa qai mai bula tiko yani ena dua na draki ni bula. E saga vakaukauwa tiko na lotu me walia na gauna oqo. Sa va sara toka ga ya na kena ivalu. Na bula veimaliwai. Vakatiki ni yago vata, matai au via vosa mada i kea. Bula veimaliwai vakatiki ni yago vata, na ka meda raica. Kemuni na itabagone, ni raica na irairai levu sa tu qo e Viti ena gauna oqo, ni dolavi tiko na nomuni macawa. Tagane kei na yalewa, sa toro sobu sara ga. Kaya na vosa ya na toro sobu. Na kucu ena loma ni vuvale. Ta sara ga sa kucuva na luvena. E sa ca sara ga. Au sega ni tara na kucu tale eso. Na kena toro sobu qo, o ta sa kucuva na luvena. Talatala, kucu. Vica vata na talatala, vica na qase ni lotu. Keimami sota e valeniveivesu. Kisi cava? Kucu. Da qai vakasamataka na draki sa tu qo e Viti. Sa bolea na lotu, sa bolea na lotu, sa bolei keda. Eda tiko qo. Bolei keda na tamata, eda kaya ni da tamata vakabulai. Na draki sa tu qo e tuba. Na bukete dole mai vua ga na wekana. Ta sa vakabuketetaka na luvena. Talatala sa veivakabuketetaki tale ga. Qo na ka sa tu. Na cava e tukuna tiko mai vei keda na lotu na itukutuku qo? Sa tubu cake tiko ga na mate ca ni veiyacovi, HIV and AIDS. Ena vica na yabaki sa oti eda sa kila na kena rogorogo na ka kena. Sa baci levu tale qo. Macawa sa oti qo sa kaburisi, sa levu sara na HIV and AIDS. Na cula, na cula, na cula. E vakayagataki tiko, e dewa kina vakatotolo na HIV and AIDS. Na gauna qo sa levu tale mai. Levu sa vakawati tu. HIV and AIDS. Sa levu sara ga na wekaqu. Na kavoro ni bula vakawati. Sa qai toso cake ga na kavoro. Na tagi ena veisiga. Na noa, via tolu beka. Na vuvale, qiri mai. Sega ni o Viti ga. Valagi. Na veimataqali kavoro ni bula. Sa qai koya na NEC qo, sa qai levu na kavoro e tu kina. Sega ni o ira kece. Ia sa dua na ka. Levu na tamata era qiri mai, Sa sega tale ni qai saumi tiko mai na neitou talevoni. Sa sega ni vakau mai dua na sede. Sa vaya na kena irairai. Sa dua na ka levu sa tu qo ena noda Viti, ena vinaka meda qarauna. Na volitaki ni yago sa toso cake tiko ga. Kemuni ragone, ni qai qarauna na irairai qo, sa na sega ni vakamacala kina. Ia, au via tukuna ga na draki sa tu qo. E sega ni vuka na garogaro ca ni tamata me lai volitaki kina yagona. Ena vuku ni lavo, sa leqa na ilavo, sa basika mai na vakasama qo me sa volitaki o koya na gone yalewa totoka ya mai na dua na matavuvale. Sa volitaki koya sara ga ko tamana. Ya na ca ni noda Viti sa tiko qo. Vakawati vakayago vata. Vakawati vakayago vata. Talatala sara ga. Talatala yalewa sa watini tale tiko e dua na yalewa sa cakacaka tiko ga vakaitalatala. O tagane, watini tale e dua na tagane e talatala sara tu ga qo ni loma ni lotu Wesele. Ni rogoca na ka vakarerevaki sa tu qo. Veivosakitaki vakalevu na Bose ko Viti. Karua na kena iwali e tiko qo. Ni vakarogoca toka na bose. Dua na kena ilawalawa, era kaya, keimami tiko ga. Ena loma ni vavakoso sa vakaiotaka. Kasere o Amerika, kasere o Australia, kasere o Viti, o Niusiladi. Sa vo Viti. Rua na kena iwali e kau cake tiko mai. Dua, keimami tiko ga. Keimami kakua ga ni vakaiotaka. Dua tale na kena iwase, keimami sa toki. Keimami sa toki. Dua tale na isoqosoqo lotu. Na lotu Wesele sa vakayacani tale me lotu Wesele tiko ga, era maroroya. Na taro, ke sa yaco mai Viti, ke sa veivosakitaki na Bose ko Viti, sa vakadonuya na Bose ko Viti, o na tu i vei? Ko na tu i vei ena gauna oqo? Qo sa gadrevi kina na tamata vakabulai. Sega ni gadrevi kina na tamata lotu. Eda na bale, eda na rawai. Baleta na kena theology sa buli vakamatau. O ira na vuku ena iVola Tabu era sa vakaiotaka ni rawa. Kedatou na sega soti ni vuli, kedatou rere toka na cava qo. Ena qai tou riri oti. Io, ira na vuku sa caka mai, ke buli na kena theology me donu kina na nodra ile. Io, keda sa kila makawa tu mai, vakawati ga na tagane kei na tagane. Yalewa kei na yalewa. Tagane kei na yalewa, yalewa kei na tagane. Ni rogoca, sa vuku na manumanu. Na gauna oqo, gauna ni vakatubu kawa nodra manumanu, o ira na koli era na ciciva tiko ga na koli yalewa. Sa vuku na manumanu. Tamata sa sega ni kila o cei yalewa, o cei tagane. Tiko mai vale na koli yalewa, tiko mai vale. Qo, cici tiko na binibini koli tagane vakaitamera. Au rai toka, au vuli toka kina. Isa, na vakaloloma ni tamata. Sa sega ni kila o cei yalewa, o cei tagane. Meda qai qarauna ya. Ka sa yaco tiko mai. E revurevu ni veika kece oqo e vure mai. Ena ka sa tu e ligada na gauna oqo, mobile. Mobile, sa tiko kina na pornography, tiko kina na Facebook. Au talatala, au sa rai tiko ga na nona message. Rau sa vei message taki tiko kina dua na yalewa. O na luvequ e tukuna mai vei au ni dau raica tiko na message e lako tiko mai vei ta. Sa va tu ya. Sega ni so sa tiko i ke. Eda lotu tiko. Ni ko lotu o sega ni vakabulai, qo na vanua eda na tini kina. E sega ni ca na vakamobile, ka vinaka. Ia ni o sa lai gole tani ga, mo qarauna sara vakavinaka. Dua tale ga na vu levu ni veika kece e yaco tiko mai ya, na tu veiyawaki, na vakailesilesi. Dua e tiko mai Lau, dua e tiko i Suva. Au tukuna tiko na dina. Ni tu veiyawaki na ilesilesi, e dua na kavoro levu e basika kina. Dua keirau sa qai masulaki oti ena siga Vakaraubuka i ke. Rau cakacaka vakaruarua vakamatanitu, ia rau dui tutu. Meda qaqarauni ena kui ni veivakatorocaketaki ni lavo. De lai rawa na ilavo, qai kavoro na vuvale. Koya cava o na digitaka? Sa toso na vuravura oqo. Sa veisau. Sa na yaga vei keda na qase meda sa tevu yadrava yani na ilakolako eda sa lako tiko kina oqo. Mona livaliva, karua ni ka. Na veitiki ni yago, tagane, yalewa, mona livaliva. Na iyaloyalo veiyacovi sa tu oqo sa kaukauwa sara ga. Koya e vakavurea na garogaro ca. Na veiyacovi ena mona livaliva. Na veiyacovi ena mona livaliva. Sa tu tale tu ga oqo na sexting. Pornography, sexting, sa lako tu qo. Tu sara tu mai Ghana e dua, dua e tiko i Viti. Vakayacora na ka kece qo, nona veitemaki na marama ni Ghana ya. Sa oti sara ga, maroroya kece na itaba. Qai tukuna mai vei tagane, ke o sega ni vakauta mai vei au e 7000, au sa na vakaraitaka yani e Viti na nomu vanua ni cakacaka, na itaba kece ni ka o cakava tiko. Sa vakarerevaki, o keda qo da tiko sara tiko ga i Suva. Sega tale ni tiko mai na koro. Da tiko i Suva, we are facing these issues. Be ready. Be ready. Youths, be ready. Vakarau. Sa sega ni da wele. Sa sega ni rawa. Sa dodonu me da qarauna. Na tabaki ni yago tabu sa tabaki. Sa tu qo na waigaga ni veivakamatenitaki. Koya na kena mataqali me vagarogaroi iko. Mo kakua ni kila kina ni ko sa tabaki se o sa sega tu na isulu me vakau na tiki ni yagomu. Sa tu qo. Ke sa sega tu rogoca, rogoca. Viti, rogoca. Vuravura, rogoca. Sa tu e Viti qo. Ka qo na veitaba ya. Me da qai qarauna. Waigaga ni veivakamatenitaki, vagarogaroya na tamata me soli koya kina vakarawarawa. Volamata. Me da qai qarauna na noda vakayagataka na ivolamata. Koya oqo sa dresulaka sara tiko ga na vuvale ena gauna oqo. Kena ikatolu, na waigaga ni veivakamatenitaki. Yaqona ni valagi. Koya oqo e varavuvale tiko. Koya oqo e vakaleqa tiko na bula, yaqona ni valagi. Marijuana, glue, cula, vosota meu sa kaya, yaqona tale ga sa veivakaleqai tiko oqo. Gauna nomu dau lotu vakavuvale sa biu, grog. Dau lotu vakavuvale, qai muria. Ia meu tukuna, sa tiki tale ga. Dua na turaga sa veisau, sa veisau oti o koya, loma ni valenilotu oqo. Baleta au tukuna tiko, kemudou na qase, dou kua ni masulaki ira na dau mateni ena yaqona ni valagi kei na glue kei na marijuana. Kua, ke o mateni tale tiko ga o iko. O iko mateni tiko iko na yaqona, o koya mateni tiko na yaqona ni valagi, drau kalasi vata ga. Kua ni o masulaki koya tiko, na tukuna mai na Kalou, cava o cakava tiko mai, dau veivakaisini. Vakadodonu sara tiko ga na ka oqo. Meda kila, meda yadra. Sega ni rawa ni ko mateni tiko, qai lai masulaka tale tiko e dua e mateni, ni drau kalasi vata tiko ga kedrau. Drau mateni ruarua. Different substance, but you still drunk. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Dua tale, dua tale. Na biu vuli dole sa sivia sara vei keda na iTaukei. Kai Viti, sa sivia. Dropouts. Kei na duri e gaunisala, street kids. Sa ra bini qo, sa dua tale na ivalu levu sa lako tiko na gauna qo. Me ra qarauni na gone sa tu qo i Suva. Sa ra tobo i Suva ra qai dro i Lautoka. Lako yani na tabana ni matanitu i Lautoka ra dro tale mai Suva. Sa vaka tale tiko ya o ira. Vica au sotava na neitou mai mosimosi na macawa sa oti. Kai qo. Le walu. Cauravou bulabula. Ratou moce tu na varada ya. Au lako mai au sa mai masu sara ga, masulaki iratou. Oti ga oti, cori cake vaqo, au lai kele vei iratou, caka lotu vei iratou, lako masu. Masu tu vei iratou, ei, da lako i vale. Jisu e lomani keda tiko. Da tu na noda vale, da lako, da lako i kea. Soli mai iratou sauni ti, tou lako. E siga tarava, o ira ga era dau veipasi tu ga i keda. O, bula talatala, bula talatala, sa kilai keda mai. Era tamata tiko o ira. Ia sa vinaka cake na manumanu. Sa vuku cake. Meda qarauna na itovo sa tu qo ena gauna qo. Na veivakasaurarataki vei ira na marama kei ira na gone sa qai tubu cake ga. Sa vakacava tiko o Viti? Sa vakacava tiko na isinai ni valenilotu? Sa vakacava tiko na levu ni lotu sa tu qo? Sa vakacava tiko na levu ni talatala sa tu qo e Viti? Na cava sa caka tiko? Rau le rua ga rau cabe mai. Kauta mai na lotu e Viti. Rogoca, lutu ni wau, boko na lovo. Oti na veikanikani, biu laivi na watidra kece 10, sa dua ga na watidra. Biu, talaraki na valenisoro, bure kalou, sa tara valenilotu lelevu. Rua ga, rua ga. Cava sa yaco tiko edaidai? Sa na yaga meda taroga na noda ilakolako ena siga nikua. Qo eso na itovo. Sa yavalata sara ga na noda bula, noda vakasaurarataki. Na ivala kaukauwa e koronivuli vei ira na gonevuli. Sa tawa i ke, sa qai leqa tu e dua na ka. Na yalo ni tamata sa na vakavurea na yalo kaukauwa, na itovo kaukauwa sa na basika, baleta e leqa tu na yalo. Rawa ni tawa vinaka tiko qo, ia e leqa tu qo, sa leqa na ka kece. Qo so na itovo e dodonu meda kila nikua. Karua ga ni ka, ke sa yaco mai o Jisu, ke lako mada mai o Jisu ina valenilotu Centenary, a cava ena mai kaya? A cava ena mai tukuna vei keda qo, Majere? Keda kece. A cava ena mai tukuna ke yaco mai ke? Na lesoni, na gauna e vakarau curu mai kina o Jisu Jerusalemi, sa kaya mai, Osana! Ra via tukuna, keimami via sereki Jisu, keimami via vakabulai. Koya na ibalebale ni Osana. Sa tagi mai ni ra via bula. E dua na ka sa leqa. Qo na gaunisala, kila na cava? Sega ni lako o Jisu vei ira na wekana. E lako curuma me lai curuma matai o koya na valenilotu. Noda tu lesoni nikua. Keimami via bula, keimami via sereki. Kila na cava? Jisu, ni rogoca na tagi ya, qai lako o koya i valenilotu. Lako o koya i valenilotu. A cava e lai cakava? Cava me liu kina i kea? Ni tu na nona vuvale me curu kina. Lako i kea, baleta dua na ka e lai cakava i kea e dodonu meda vuli kina na tamata lotu nikua. E lako i kea o Jisu, tiko via vakabibitaka qo, me lai matai sara ga, sa vukica nodra teveli, kana kuitataki ira, cemuri ira ki tuba, era dau volitaki sipi, sa tu i loma ni valenisoro na veisau ilavo, money exchange. Kevaka e caka tiko i Viti, caka tiko i Suva, Western Union sa tu i loma qo. M-PAiSA sa tu i loma qo. BSP sa na tu i loma qo. Raica o Jisu. Cava na kena ibalebale vua vei keda ena gauna qo? Na lotu. Ena veika sa tara tu na noda Viti, na noda vanua. De rairai yaga meda sa liaci keda. Na sa tiko rawa tiko qo, eda sa kaya ni da vakabulai. De na rairai yaga meu tukuna e rua na ka vei keda. Dua, Jisu dau vakasavasavataki ga na ka e duka. Sega ni dua na ka savasava e dau vakasavasavataki tale, sega. Tukuni lai vakasavasavataka o koya na valenisoro. Ke sa duka tiko na ilakolako, ke sa duka tiko na yaloda, ke sa duka tiko eso na vakatulewa, ena vinaka, vakatarai Jisu, koya ga e rawa ni vakasavasavataka. Na bula vakayalo. Ke duka tu na bula oqori, duka velovelo na yalo oqori, Jisu ga e rawa ni vakasavasavataka. Sega ni dua tale, sega ni dua tale na kena wainimate e tiko e Viti. Na nomu perfume, na nomu vakaisovu mai, nomu sisili mai oqori, sega ni vakasavasavataka rawa vakadua na nomu bula. Ke sa tu qori na ivalavala ca, ena duka tiko ga. Veitalia na gown. Ke duka tiko na yalomudou, e rai tiko mai o Jisu, ena kila tiko ga ni sa duka tiko na bula. Ko sa vakabulai taucoko. Vakasavasavataka o koya. Kalougata na tamata yalo savasava ni raica na Kalou, Maciu 5:8. Tamata kalougata na tamata e savasava na yalona. Sega ni tamata yalo ca, veiqati, sega, kauta tani, biuta tani. Qori e sega ni yalo ni tamata me tiko i loma ni soqosoqo lotu qo. Biu tani. Vakasavasavataka o koya. Baleta sa leqa. Nodra tagi mai ya na tamata, keimami via bula, keimami via sereki. Kila o Jisu, sa leqa. Ka e caka tiko valenisoro sa leqa. E dodonu me vakasavasavataki. O kaqu, dua na cava na vanua i Jiova, se tu ena nona yasana tabu. Koya ga e liga savasava, yalo savasava. Ena Same 24, tikina e 3 ki na 4. Vanua ni Soro 19:2. Mo dou savasava, niu sa savasava kei au ko Jiova na nomudou Kalou. Mai cakava o Jisu dua na veivakasavasavataki levu. Sa dusia ni o Jisu duadua ga mai mate Kalivari kauveilatai, me liviraki na nona dra, me bokoci kina na noda ivalavala ca. E sega tale ni dua, ke sa sega o Jisu. Rogoci au sara. Ena sega ni dua tale na vanua me na qai bokoci kina na nomu ivalavala ca. Jisu ga. Kena ikarua, kemudou sa vukica na vale oqo me sa qara ni daubutako. Oqo e vale ni masu. Vakalesui tale. Ena kena inaki dina ga na lotu. Vakasukai tale na bula vakayalo ki na kena itutu dina ga. Me sa vakalevutaki na masu. Levu vei keda oqo sa sega ni dau lakova tiko na masumasu. Levu vei keda oqo e beca tiko na ka oqo. Na wekaqu, ni qarauna, ke o ni sa vukica me vale tani qo, rogoci au, sa na sega mai na nomu masu. Na vale qo me vale ni masu, me na dau masu, me na dau masu. Matai ni tuvatuva na masu, karua ni tuvatuva na masu, katolu ni tuvatuva na masu, kava ni tuvatuva na masu, me da dau masu. Qo e vale ni masu. Sega ni qara ni dau butako. Qo vale ni masu. Raica mada na ituvatuva ni noda lotu. Vakacava tiko? E levu tiko na masu se levu ga na kumuni lavo? Taro. Raica na ituvatuva. E levu tiko na vuli Vola Tabu. E levu tiko na noda vakasoqoni vata. Se sa veisautaki na lotu qo me sa vanua ga ni vakasaqara na iyau ni vuravura qo. Rogoca sara na wekaqu, rogoca. Lako mai o Jisu, sa cala tu na mua, sa toso ki na lotu. Qai via vakadodonutaka o koya, vakasavasavataki. Kena karua, dou rogoca, dou kua ni veivukica na ka qo. Dua tu ga na inaki. Dua tu ga na inaki. Vale qo me caka kina na masu vei Tamaqu. Sa vunau kaukauwa, ia sa vunau vinaka. Emeni mada. Au sa nuitaka ni na yavalati na yaloda mai vale, vanua ni cakacaka. Meda sa gumatua mada na vale qo, meda maroroya na vale ni Kalou. Me sa maroroi mada. Cava meda cakava? Tovolea mo vakasaqara mai na vakabulai vakayalo. Vakasaqara mai. Masu, lolo, wili Vola Tabu, lako ena veisoqoni. Mo rawata kina na noda vakabulai vakayalo. Kena karua, cava mo cakava? Me caka na loma ni Kalou ena noda bula. Caka na loma ni Kalou ena noda bula. Sa ikoya ga na veiliutaki vakayalo ni Kalou ki na noda dui bula yadudua. Ena gauna eda sa veivutuni kina, da vakatusa na noda ivalavala ca, ka da qai vakabauti Jisu ka ciqomi koya me noda Turaga, noda iVakabula. Ya na veiliutaki vakayalo, na kena yaco mai na loma ni Kalou ki na noda bula. Tovolea sara mo vakasaqara ena siga nikua. Eda na rawata. Eda na rawata. Me caka na loma ni Kalou. Sa sega ni caka na loma ni Kalou ena valenisoro ya. Na vuna sa lako mai kina o Jisu me vakasavasavataka. Sa sega ni rawa na veivakabulai. Sa sega ni rawa ni sereki na ivakavakau. Sa sega ni rawa. A oti. Sa sega na kaukauwa me toso kina na lotu. Da vakasaqara tale mada na kaukauwa ya me toso kina. Sala meda muria. Tolu na duru e sa vakaturi tu vei keda. Vakabulabulataki na veivakalotutaki me baleta na yalo. Vakabibitaki na vuli me baleta na vakasama. Vakauqeti na bula vakayau me rawa kina na tiko sautu me baleta na yago oqo. Tolu na duru ya meda tovolea meda muria na loma ni vica na yabaki oqo me rawa ni basika mai kina na veivakabulai taucoko. Au sa tinia na itukutuku ni siga nikua. Jisu ga e rawata solia vei keda na bula vakayalo e taucoko. Taucoko na noda vakabulai, Jisu ga. Da maroroya na noda vuvale. Maroroya na itovo vinaka kei na itovo kilikili. Meda sa maroroya na tamata lotu. Meda ivakadinadina vei ira na tawa lotu vaKarisito. Sa tu qo e Viti edaidai, keda meda lako yani. Raica na vakadinadina ni veivakabulai nei Jisu Karisito ena valenisoro mai lagilagi. Sa bula kina koya na Turaga yabaki 40, lokiloki e tu cake, lade, marau, rekitaka na Turaga, vakacaucautaka na Kalou, muri, sa lako sara o koya ki na valenisoro, laurai valenisoro ni sa tu cake. Na wekaqu, Jisu rawa ni rawata ya. Na vakamau mai kena e Kalili, sa via madua tu na vuvale. Sa vakarau tu me ratou sotava na vosataki, me lai talanoataki na nodratou vuvale. O, sa qai dua soqo ca e maca tu vakatotolo ena yaqona, sa via una yaqona toka ga, sa maca ena yaqona. Keda talanoa na kai Viti. Dau soqo ca vei kedatou na turaga. E dina. E kena iwali, voli tale mai vica na bag, losi tale. Vei Jisu, sega. Waini ga ya. Ia sa maca na waini ya, sa qai cakava o Jisu e dua na cakacaka mana veivakurabuitaki na imatai ni cakacaka mana. Me veisautaka pure water into pure wine. Not ordinary wine, no. Supernatural wine. Duatani vakadua. E cakava o Jisu. Rawa ni cakava tale ga vei iko. Rawa ni cakava. Veisau ya. Ragone, rawa ni veisau na bula oqori. Sa lako tiko na pornography, cegu. Sa lako tiko na wekaqu ni veivakamatenitaki, cegu. Lako mai vei Jisu, Jisu rawa ni veisautaka ya. Sereki na marama dautagane, kau yani o koya, na Joni wase 8, kau yani. Turaga, keitou raici koya sara ga qo. E ia tiko. Koya sega nona vakacaviri ka. Sa ratou lako kece. Sa qai tukuna o Jisu, o yau tale ga. O yau tale ga au sega ni rawa ni vakacacani iko. Sa vosoti. Lako. Lesu tale. Kua ni valavala ca. Jisu e rawa ni cakava ya vei keda. Jisu e rawa ni sereki keda. Dua beka nomu leqa. Dua beka nomu tauvimate. So keimami sota e mata ni katuba era sa kauti mai nodra tauvimate. Masulaki. Dua beka na ka e tiko qori. Jisu. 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 Ko rawa ni sotavi iko nikua. Sega tale ni dua. Apart from Jesus, there is no life at all. Lako mai o koya na siga, nona rogoca na tagi ya keimami via sereki, Osana. Curu o koya ki kea. Cakava na veisau. Ni oti sara ga nona vakasavasavataka ya, sa ra lako mai na tauvimate kece ga. Sa mai vakabulai ira. Jisu ga. Jisu ga. Ke via taucoko nomu vakabulai, Jisu ga.